Respected chairperson, JDU candidate, executive, angs, pastor KBCM, and deacons, district level JDU president and women wing president, village level office bearers and all the delegates and all the party members who are gathered here. Tanap teman phei tawa anpun ngau adam ilak chana yong nang. Tau so ma teman language hadawa hang hinga ma chia bu teman ngau bu oklak hada ke bu function jama. Hana se kama teman Konyak ngau hai man bala nongo nang, English man bala nongo nang, Nagamese ngau bala nongo nang, ano Hongphoi ngau hai man bala nongo nang. Hai boy, hada ki lili ma teman moila na sing ok ka ating lak puja ngonang tawa. Teman kaman ngau ma ngau talak, akhong a mong du hu a chalak chana. Teman a yu bata nyang bukia. Hang hi ba ticket ya yang a hang ke yu lak ke isa. Tai a tan si bu. Tani teman phai hada ma JDU ticket tau yang a. Awang na moilan asai de napmai. A very warm good morning to all of you. Respected to the chairperson, Shri Chingham Konyak, JDU Secretary, 43 AC Tapi, Shri Noksri, JDU President, Mon District, party presidents and executive members from 15 villages, and my beloved dear sisters and brothers. Once again, moilan asai de napmai. Aji, yate amahan eneka party laga dedicatory program service thakibole karne Isor ke bisi prarthana kuri thakise. Aji kali rati pani giri thaka karne rati tu uthi kena prarthana kurise. Isor, kali din tu aman karne Tapi notun banabole karne aman jama kuribole ase. Pani na giribi de. Atia rat aman khumai thaka time te giribi. Hoile bi aman utha time te pani na giribi. Kile mane busti pra aro kunuba kunuba jaga pra bisi ahibole ase. Etu karne aman tu Tapi khan tu atia tu etia tak tu aman bishi gari bi nai, etu karne bishi dukh ase koi kena Isor ke prarthana kurise. Etu nisna Isor pra aman moi prarthana kura, aman sob bi prarthana kura karne aji din bhal dia karne first te Isor ke etu aman etu thanks kura la janai dia ase. Aji yate party ama laga bishi mon dukh thaka aro ki hobo na koi kena, ki laga party ticket pra uthibo na koi kena aman bhabna kuri thakise. Age laga speaker khan ba koa nisna aman mota chokra to janam paise, hoile bi nam to dia nai koi kena bishi manu ena koi thakise. Hoile bi moi koise, rukhibi, nam to pabo. Kile namura tak to etu mota chokra to nam nathaki na namuribo ena koise. Aji etu pon kuribole, etu ke celebrate kurle kiman jon bosti pra aise, dangor choto bosti pra kiman aise, sob manu ke tuhen ke khushi pa laga first te etu janai dia ase. Amar laga party laga nam tu age la speakers khan pra koise hoile bi Janta Party ase. Etu Janta Party ki ase koile People's Party. Eneka jama kura aro yate ahabole napara bishi bosti te thaka etu khan sob ke public laga party koina etu ase. Nam aro ama laga vision, ama laga dream to eki ase koi kena Isor pra aman ke thik etu aman ke etu dise koi kena aman khushi pabole laga etu bi first kotha janai di ase. Moi laga dream, moi laga vision ke modot kuribole Tapi de, ai Isor, Bhagwan ami ke modot kuribi. Sob laga Tapi chingyu chingha ke thaka, sob ke tui kotha koi dibi de koi kena. When I first incept this concept, Tapi to ji hoile bi naya Tapi banabo koi kena moi ketia kneel down kurina moi pray kurise. Etu pray kurina moi heaven tak pungchibi de koi kena pray kura ke aji etu tui khan jama kuri kena aha to etu ase. Moi chuku pani ola do, Tapi aman do, nutun kineka, naya Tapi, ala Tapi, kineka banabo etu laga dream ase. Aji, moi Tapi ala nutun banabo koa do etu ase. Moi laga vision, moi laga dream do, aman bi, Nagaland de, India de, ama laga voice bi, bosti de thakile bi, ama laga voice bi, pongchabo lage, koi kena ase. Etu karne, aji kiman jon jama kurise, aman sob pra bhabna kuribo lage. Aman nichu mon te thakibo lage. Alag manu ahi kena aman ke change to nanibo. Allah tabi to banabo naparibo. It is in you and me. Moi aro tui para change kori dibo. Moi to, hey, moi para yate rasta ase de, eninka moi dikhai dibo, koa lagai ase. Hoile without the support, tui khan para support kura nai koile, moi Kohima tak puncho na paro. Tui khan la kotha to assembly te loi na ko na paribo. Etu karne, aji kiman jon ahise, aro kiman jon ahibole para nai, sob ke kobi, Nagaland Assembly te, etia 14 Nagaland Legislative Assembly te ama khan jabo lage, jai kena ama laga dukh sukh ki ase, etu sob koi dibo. Etu karne, etia, Tapi Chingiu Chinga te, ekta bi black topping nai. Ekta bi aman healthcare facility nai, education system bhal nai. Aman sob tu etu jani di ase. Hoile bi, we have slept for too long. Now it's time for us to wake up. Enough is enough. We have to raise our voice. It is in you, public laga hath te ase. Etu karne, kiman jon Tapi te ase, Tapi te moi respect kura, moi laga didi bhoni khan, ama baba khan, bacha maiki khan, kiman ase, ahibi, let us make a new Tapi. Let us make Allah Tapi. Let us make a Naya Tapi. Etu Naya Tapi banabole karne, ama khan sob bi monjur hobo lage. Etu karne, aji kiman jon ahise, tui khan ke khushi paise, aji to ticket laga ama la dedicatory service ase. Etu karne kotha to bishi nakobo. Etu karne kiman jon ahi kena ase, etu khan ke khushi pa laga aro ama laga, we have a one vision, we have a one dream and a one goal. That is, we want to change, we want to bring a change, and we can bring the change when we unite together. Ama unite hobo lage. We have to unite. It has been now 50 years. 50 years hoise. Etu Golden Jubilee 1974 para aji 50 years khabole ase. Kiba development para ki laga aman etu 50 years to Golden Jubilee to manibo? Aman ENPO khan state manga to ki karne manga ase? Aman nisna develop noha karne manga laga ase. We have a representative. Naga para India para to aman ke representative dise. Hoile bi ama laga awaz to koa nai to. We have slept for too long. Bishi deri ghumaise. Etu karne ajikali laga notun jamana, new world, new order. Etu karne Tapi manu khan bi, aman bi dimag te ekla nohoi kena ama laga voting rights, aman ke, the power belongs to the people and it shall return to you. Etia time ase ahise. Poila to kun hobi, kun hobi represent kuri thaki ase. But the time has come for you to decide who will be your leader. Etu karne power to tui laga hath te ase etia. Ama laga Tapi public te ase. Etu karne aji yate naha khan ke bi kobi. Aman jama kuri kena, aman mili kena, notun Tapi to aman banabo. Etu to Naya Tapi banabole karne moi uthise. Moi laga suku pani ke dikhi kena, moi laga sacrifice dikhi kena, aji bi kiman jon ahise, sob ke dhanyabad di ase, sob ke khushi pai ase. Moi to tui khan ke dibole eku nai, but I give you, I present you the better futures. I present you a better tomorrow. So let us build a better, stronger and healthy Tapi. And we can only build this better, stronger and healthy Tapi when you unite, when you have a feelings that, yes, time has come for us. We can bring a change. And this is now. We cannot wait for tomorrow. Kali ke narukhibi. At a time has come. Now or never. Etu karne kiman jon yate ahi kena ase, moi laga yate support kuri kena aha ase, naha khan ke bi sob ke kobi, aro sob ke, Naga ke kobi, India ke kobi, Tapi to, aji to, etu sal to, 2023 to, it will be a remarkable year. It will be a year that will transform and reform our societies and our system, our village, our family. Etu karne ama laga sob te, etu karne ekjon individual para start kore de etu. It is, and that is you and I. Aman para bhabi thake, ai manu kuribole dibi. Etu nohoi de, manu to tui ase. Alag manu para kuribole di nohoi de, tui ase etu. Etu karne everything start in you. To ketia tui bhal hobo? Etu tui bhal hoile to family te bhal hobo. Ketia tui Family, family bhal hobo, society te shanti pabo. Ketia society te shanti pabo, bosti shanti hobo. Ketia bosti shanti hobo, aman jat shanti hobo. Ketia aman jat shanti hobo, aman nation shanti hobo. Etu tu ekjon dui para shuru kura laga ase. Etu karne aman tu, let us travel, let us flow like a Tapi rivers. Tapi river tu moi koishe tu na, moi campaign time te bi koishe tu, Tapi laga nodi tu, aman tu etu pani tu nam te Tapi laga koise. Hoile bi aman tu na berai tu. Let us flow and reach to our destinations. Aman tu destination te pungchibo lage. Etu destination te kineka pungchibo lage? Etu block kuri na thakibo lage. Aman tu Tapi kineka berai, etu nisna ama laga destination te pungchi kena dunia laga world order te jabo lage. Etu karne moi loi jabo etu. Tapi manu, mon dukh nokoribi, chinta nokoribi. Aji time has come for us. Etu karne, let us flow like a river of Tapi. Etu nisna, akim manoi manoi, tuman kema, tuman tai ha. Now, 3G generation bi nohoi to etia, 5G generation te boi ase. Technology ahi ase aman ke. Etu karne, let us not stick in only one positions. We grow. Every summer te nutun leaf uthe to. Etu nisna, every year, every day, we have to bloom. We have to reach, we have to chase the world. Etu karne, aji kiman jon ahi kena ase, sob ke koi ase, aji ama khan mili kena, Tapi tu nutun banabo. Etu banabole tu dui ase. Etu karne, ahibi, didi bhoni khan, ama baba khan, Tapi te kiman ase, ahibi. Moi sacrifice kuribo, moi laga life tu, moi laga degree tu, Tapi karne sacrifice kuribo. Tapi ekjon, not even the poor or needy, the least development tu koto jaga te sob te weakest ase, tate shuru kuribo. For example, yate amar report te pai ase, Tokok notun bosti khuli ase, etu te ekta service holder bi nai koi ase. For example, aman yate dikhi ase, moi Nyasa te etu report hisab te, Nyasa te only 17 job holder hi ase. Bosti tu aki te kinaka loi jabo? Ekta bosti te grade 1 officer ekta bi nai hoise. Kunuba bosti tinta ase, duita ase. Tinta thaka tu ekta bosti ase, duita thaka tu duita ase, aru ekta, ekta eneka ase. Aman tu age te jabo lage tu. We have slept for too long. A time has come for us. I beg you everyone. Moi tu sob ke, Tapi laga intellectual, Tapi Judai Mai Balan, Khongkimpu Bude, I bow down before all of you. Let us transform this year. Let us unite our hand. Let us away among the differences. Ai, tai bia ase, moi bia ase, koi thakibole time na hoise. Manu to etia to super car te berai ase to. Manu to aeroplane to uthi ase to, jai ase to. Aman to manu to moon tak pungchi ase to. Aman to Tapi laga rasta ekjon ekjon ke bi na dikhi kena, ekjon ekjon ke bi osor te bi na pera. We are too poor. Let us come and unite. Aji ahibi na. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.